kachesong abangke jis tame dak abangke nelitum pinak apotsi kachesong abangke non abangke nelitum song abangke just Dokmoka alongsi chesong chotji. Tame along kaprek kaprek tame itum Karbi akhei do-an tame itum abang hala dak ta chesong lapen itum abang pini abang chesiklo de. Karbi Anglong along atok anu sami labangso longle phelang abang cherok toni anuttin sami arong tin arong tin area tin sami leaders pu dolo, itum KSYC det pu alam kelo, arong tin leaders atum tame cherok tok pen dodun nangpo. Longle phelang along abangke poisa pen compromise si abangke kadokave aphan choningrilo, la-an abangke tangthu ong komarli. La-an abangke compromise sitame lahai along abangke nangne, longle phelang along an abangke tangthu ong. Lake le kaprek tong kopi pini la abangke nangpudun thai la abangke tong nangtum officer along poisa chohang pasi pasan ta longle phelang along abang nanglitum kopine amen pen jongsi compromise pute ning duklo lapen angton Karbi Anglong tame nelitum labangso awareness lapen postering kuri abangke angton tame klem la ibu sindung chesik ponlo. Tame non amat ke dak Dongmukak along akeso abangke nelitum chepajok det la. Lalo. Kechini na chinilo, tame athak lang vong vong te kechi aso kom hek nang na. Tame arulu chok pade Dokmoka along ke, kom se kom population bad delo a house wise ilang tame 3000 abad do 5000 anta lerok i. Pin theklong ateng ke nanglitum la chinilo. Lasi nelitum KSYC pen akemang lapen itum Karbi arat akemang, itum song pu just enlok chot. Tame Karbi akhei aphan akesung pusi charja nangkok. Lasi pini dak pen nangpachini kangtung mai lalo. Ake kachesong nang ta Karbi. Kejor ta Karbi. SK ta Karbi. Mondol ta Karbi. ARO ta Karbi. Kechokche komatlo, keche so bana chokche pu nangkoklo, dak pini avi pu nangkoklo je. Itum methang Karbi akhei atum kechokche ajoine si abangke angrop danglok lok si lasonlo. Pini itum chesonglo, ahokpet amen tame nangthanlo, inut banghini ke 99 years lease kipi pu tame Mensing Taro kehai pu tame itum jongdaklo. Mane kechini ano ke jongdak, jongdaklo. Kepatu ye thai avelo. Longle phelang along abangke itum mentuni ta aphi chiru ri piti non anta chesong bomlo, lasi non ephrang kevangji along abangke komane jongsi longle kejor pen an strictly pen kipu pen jongsi ako jor bor-idet klem bor-idet pute itum abangke strictly action nangkok pen ingsai nangkokpo lapen jakong name thur nangpluji itum. Ning kipunglo la abangke longle phelang alam aki puthak pen apot. Komentuni ta aphi chiru re lapen SK Mondol atum ta komane Karbi amen en pa-en pen ma tribal amen pa-en pen longle phelang ke kepado ke lake komane keche aso komane Gupta pu-i, komane Chakraborty pu-i, komane ke dolo. Pen non tribal atum akhei atum asi papleng se do, lasi Dokmoka along ke penang an ke lasonsi ning duk memelo, lasi komentuni ta nangchechak ti lapen SK Mondol atum ta tongsekot pen labangso kechokche aputhak abangke nanglitum lahai patta abang cancel lo, cancel si pute circle office along chesong sodakpo lapen akechokche nangtheklonglok pute ahithi tin nangtum aphoto nangtari kethe pen lake. Lasi nangtum aphan dak pen pinilo, lasi dak pen tame nangchiningrilo, lapen nangmethang Karbi pinakpo chinghon tha. Nanglitum nanghem chepangtui chot kechokchelo lason bang akhei, emethang akhei jutrang jutrang pen ajoine pen nanglitum nanghem chepangtui abangke nangning samse, mo nangsu nangsu pu tame labangso lo, lapen non pen nangpulo ahirjuno nangpilo, longle phelang along pen nanglitum keklem pen dokok hem chepaplang pute mo nangsu nangsu ta birklung lake nang dak pen hini itum bang ahirjuno nangpidun nangkoklo. Longle phelang along pu abangke itum mentuni ta compromise ne apotsi ining kangpik, ining dukpik lapen ining siksakpiklo. Lasi kengoi Karbi atum anta lapen komane Karbi jongsi non ta jor thubom lang, nangthekdun thulonglok lang. Komane Karbi non kachesong lo nangkeraidun putangte ilitum angbong le chipho nang, korte angbong chiboi chibong nang, chechok chechok nang, chetheng chetheng nang, ining kipunglo.